Mustafa bin apa? Sebenarnya aja lu masuk kampung orang, permisi, kagak apa kagak? Oh, ini kampungan lu? Kampung orang bukan kopi lu. Oh, baik bang, kalau yang main di kampungan orang sebelum nggak tahu, gua ucapin lah assalamualaikum. Bang, waalaikumsalam, sambang simping. Kamu datang sampai, Nah, siapa yang di samping? Ini rombongan tamu baru pada sampai. Oh, jadi cerita-ceritanya ini rombongan tamu baru pada sampai. Rombongan tamu lebih ke rombongan apaan? Gua kata kali mau rombongan demo. Rombongan demo. Iya kali itu. Lalu kan berdiri kali. Lu panji gumiling kali lu. Buset, itu anak gua. Gimana nih bang? Rombongan tamu baru pada sampai yang ditunggu-tunggu sama juragan lu. Eh bang, sembarangan aja lu. Sembarangan emang gua bang sampah bang lu. Eh, bukan apa-apa bang. Apa kali? Tamu yang lagi ditungguin oleh juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa. Lah gua? Siapa? Tamu terhormat, tamu teristimewa yang ditunggu-tunggu sama juragan lu. Siapa? Gua? Lu. Emangnya? Lah, model kayak lu bukan tamu terhormat. Nah, terus? Tamu terlaknat. Gua belum sarapan, jadi tepokin mulu kok. Gimana nih? Aduh. Sembarangan lu. Kenapa sih? Lu kata gua tamu terlaknat. Emang juga? Sembarangan lu. Nih tamu yang ditunggu-tunggu sama juragan. Ini tamu terhormat, tamu teristimewa. Mana? Ini juragan gua. Juragan lu? Lah, emangnya? Boleh jadi kalau juragan lu mah. Lah iya, makanya gua kata juragan gua nih. La ilaha illallah, apa kuping lu? Lu rambut rontok gigi gua ini. Lah ini gua merah li. Eh bang, bukan Kenapa? apa-apa. Emang apa? Gua pengen tahu tujuan lu datang kemari mau ngapain ini? Lah, emang lu belum kasih tahu? Belum dikasih tahu ah. Lalu diri di sini ngapain, bunuh? Sebelah kanan kiri. Lah, biar impas. Masa lu belain gua lah. Buset. Gue digamparin. Lu digamparin aja sama dia. Lah gimana? Gambarin aja ini guru gue ini kan. Eh, gua tahu. Emang gimana nih satu rombongan udah masuk? Bentar dulu bang, tujuan lu kemarin mau ngapain ini? Oh, lu belum kasih tahu? Belum dikasih tahu Udah bang. tadi bang ke pasar beli kemiri ada awan bang dari dalam. Kagak bakalan di juragan gua ternyata kemari. Kalau bukan lantaran bopor kabel yang ada di dalam. Oh begitu. Emangnya? Bagaimana bang? Satu rombongan udah masuk. Eh, bukan apa-apa bang. Bukan apa-apa mulu. Tadi lu bilang ada awan banyak kalam. Ya. Makan salak jangan lu bijinya. Kolodan. Nah, kalau emang lantaran lu punya juragan pengen duduk di dalam. Ya. Lah galak tuh dudukannya udah ada yang punya. Oh, berarti kursinya di dalam udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Oh begitu? Lah emang kita. Gua pengen tahu siapa yang punya. Lu mau tahu? Lah, gua pengen tahu nih. Lu bener-bener pengen tahu? Gua pengen tahu. Iya. Jangan. Pakai Bil. Ini. Pakai aja. Buset. Bentar. Gua tanya dulu sama juragan gua. Juragan, itu kursinya di dalam udah ada yang punya. Bagaimana, terusin jangan? Terusin. Terusin. Wah, juragan mah duduk. Oh gitu, terusin. Tambahin juragan. Lah, pulang duduk. Tuh, bagaimana? Jadi bagaimana bang? Lah, kalau kata juragan gua mah cerutu kuburan Cina, Ya. kuburan Islam nih, ayo gua ngaji. Gua terus. Ya, kata tuh bagus dan punya bersikeras nih, juragan buat atau bakal jadi. Waduh. Nah, makanya rupanya. agak ngerti. Baik, baik. Kalau jauh bang, Ya. Baik, kalau emang masih mau dijadiin juga mas sekarang begini aja bang. Apa, apa? Bilangin ada bintang ngasal golek yang ada karatnya. Terus? Lu ngasal kuping terang-terang nih, lu dengerin ada persyaratannya. Oh gitu. Mau juga? Bisa mobil lu di jambang emang Ya, mau biar copot kuping lu. Oh begitu. Berarti duduk di dalam itu ada persyaratannya. Ada persyaratannya. Gue pengen tahu apa persyaratannya. Oh, jadi lu pengen tahu? Gue pengen tahu dari mana cerita banyak banyak. Oke, kalau begitu bang. Sekarang begini aja bang. Apa kali? Juragan lu beda, juragan gua beda. Ya, terus? Jawara lu beda, jawara gua beda. Terus? Di hari di tengah-tengah kita unjuk dada. Ya. Jadi gua pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Nanti bang Jawara kali. Oh. Juragan gue nih di kampungnya guru. Oh, guru silat. Prosodan. TK berarti. Lah sembarangan di bang Jawara nih juragan gue centeng-centeng kali. Mana dia centengnya? Nih tenang-tenangnya. Nih centeng-centengnya jauh juragan gua. Wah itu. Lah namanya ini jawara gua nih di perutnya 10 jahitan. Gua kena golok dia. Khusus butuh. Wah, goblok. Buset, gua digamparin mulu. Eh, biar kata gini nih jawara gua nih. Dia punya guru Salim. Wah, ilmunya tinggi dia. Bukan antara dia abangnya, guru adeknya. Oh, iya bener ya. Boleh jadi Salim. Bagaimana? Lah, bagaimana? Ini dia jawara gua. Itu jawara lu. Ini jawara ini jawara Oke, gua. kalau emang begitu mau bang. Iya. Sekarang begini aja. Apa lagi? Aku beli baju. Ada udah di balik batu. Nah, terus? Lah, kalau maksa masih mau maju, nih. Lanjutin gua dia balang pintu. Oh begitu. Lah, emang juga. Timbang bang pintu bang. Nih jawara gua apa juragan gua udah bawa persiapin tandon-tandonannya. Ini dia. Nih dia tandonannya. Maju bang. Maju. Lu dibayar tunjuk. Lah sama bego. Maju. Iya. Eh bang, kalau palang pintu ada pantunnya. Oh, ada pantunnya. Bang, ada bola mau bawa. Gua tuh ke Jakarta membawa lu. Nah, terus? Jangankan palang pintu, palang kereta, habis sekarang gua jebolin. Tuh, kurang sakti gimana tuh jawara gua? Bukan main Tuh, bagus. kurang sakti bang, gimana tuh bang? Lewat tuh, lewat tuh sono. Buset, kalau gua nih berat juga. Iya nih, ambil nih. Buset ya. Eh jadi lu malam kereta di pasar Minggu. Apa lu kata nih? Lu tunggu. Iya tuh. Nih. Buset, kecil banget. Nah, kecil-kecil cabai rawit. Emangnya? Lah biar kecil sering suit. Abang gimana gambrengnya sih? Buset, ini. Jalan banget lu. Lah, Tok, eh tok, bantu nih tok. Emang gulali gula Jawa mitet kayak penet. Gua beli gua kata wong kayak penet. Gimana saudara? Bukan bagaimana saudara kunyuk. Coba gue liat muka lu. Buset, ini mah. Gua kayak heboh aja sih gua tawa nih. Jalan banget nih lu. Bagus tau. Sekarang bagaimana kalau keluarin aja jurus itu? Bang, Bang, mainin bang, mainin sedikit. bang. Musik bang. Musik. Woi. Ayo bang. Tuh, lu lihat tuh. Buset, tuh. Adro, adronya. Aduh, mana aduh? Mana Hardo, Hardo, Hardo. Oke kali hadunya. Hop, set. Oh, tuh. Ada sawer aja. Tuh. Oh, lu lihat. Buset. Tuh, buset segitu aja jangan begitu aja. Ntar pempesnya bocor. Ada pakai saya kali ini. Buset. Begitu nih. Begitu dah. Itu dia. Itu dia. Masa iya gua ada di jawara gua. Mana lu? Tenang aja. Klong jawara saya di mana tadi? Ah, bukan. Lu diam aja kalunya. Maju. Buset, kalau maluin gua, oh jawara gua. Mana bang? Ini jawara gua. Oh ini jalan ini pakai baju hijau. Biru kunyuk. Biru bagaimana? Mata lu. Lah kalunya hitam pakai baju hijau. Oh ini dia. Jadi goblok banget. Tenang aja, tenang aja. Dari situ. Yang mana nih gua turunin nih? Ya. Ya. Buset. Kuru jawara lu. Yang kuru-kuru juga bang. Kagak apa emangnya? Kagak gemuk. Gua gizi buruk. Musuh lapar. Asal banget sih dia. Buset tuh. Penyakitan coy. Ya emang tahuan gua jual jawara lu tuh sama dia ulah-ulahan. Kata-kata bohong, sorry. Lah emangnya? Ajar tong. Ajar, Tong. Eh buang makan gua, buahnya busuk, minumnya air gua. Lu jangan coba-coba masuk ini wilayah punya gua. Oh ini jadi wilayah lu bang. Wilayah gua, Bang. Kalau begitu, kalau kata lu makan buah-buahnya busuk, minum air gua, biar kata gua dilarang masuk, ah, terserah gua. Buset, enak banget selalu, Bang. Dengerin gua lagi, Bang. Baju gua bang. Bang, lalat bukan sembarang lalat, ada lalat di atas peti. Silat bukan sembarang silat, nih silat bisa bikin. Selamat dia mati-matiin orang aja. Kayaknya jawara lu tukang jagal dah. Bisa jadi. Bisa jadi begitu. Emang kalau begitu, Burung gereja mengangkut sarang, sarang ini bikin di rumah bertingkat. Enak aja lu matiin orang, emang lu malaikat. Oh begitu. Malaikat sih bukan, Bang. Oh, Udah balik ya? Awas, boleh. sobek ini musola. Mesti dong. Eh, oh, Waduh, awas lagi. Bang Bayu, Bang Bayu, Bang Bayu, tarik. oh, gua pukul dong. Kena lagi. Buset. Kalau jadi tukang mulu. Oh, kena lagi nih. Buset. Tarik, tarik. Bawah. Oh, kena lagi. Buset. Juragan lu. Bagaimana jadi, Bang? Jadi terus. Ya, segera dong. Iya. Apa tuh? Ada orang gua. Siapa bunyi? Lalu lihat. Itu lihat kata lu. Lu menang kan bang? Bukan abang gua, bukan Nggak buset ya. Lu. Buset. gua dijerotin di tanah tadi, Bang. Girang amat jawara lu. Iya lu menang kan? Kalah. Buset, Bang. Lalu kalah aja sama gua. Terus, ah, udah biar, pulang aku masa. Jadi lu kalah? Kalah gua. Eh, jawara lu udah kalah. Bagaimana nih? Turunin lagi Mas Heru, Bang. Ya Allah, Muhammad Rasulullah. Kan punya jawara, udah nyebutnya si gizi buruk. Buset ya. Mana lu ya? Nih, maju dong lu. Senderan lu udah capek lu. Maju. Buset. Gua tetap Kapok mulu. Oh, jadi lawan gua. Gua lawan lu bang. Bang, jalan-jalan ke depan berangkatnya habis jor. Terus? Biar kata lu belum sarapan, bentar lagi lu gua beliin kojor. Kan lu tolol, lu tadi nyuruh sama gua. Oh iya ya, kita belum sarapan ya? Tadi kan udah makan bubur. Oh iya, makan bubur dulu kita. Ajak-ajak gue mau. Nah, Emang kalau kata lu jalan-jalan ke depan berangkat habis jor, kalau kata gua baru pagi semain subuh. Cakep. Terus lu pengen bikin gua kojor, lu doang gua bikin berubah. Buset deh, rombonnya ngeri amat lu. Bang, ada hujan ada angin, hati-hati lu masih angin. Apa? Kalau emang lu berenang ini, kalau bukan angin. Bang, kalian apa nongol-nongol ujung tempatnya pada patah. Cakep. Lu jangan coba berani nongol kalau kagak leher lu patah. Bang, gak usah banyak bacot, Bang. Bikinin gua, Bang, gak usah banyak bacot, Bang. Klap klip lah mau dipakai dikasih minyak. Buset. Kalau lu bau apa, goblok? Muka orang ditegur aja udah kayak laler. Teger-teger aja lu. Tadi goceng ya Allah yang cepet kek. Nggak bisa, boleh. Jangan, jangan. Jangan. Nah, aku ini bocah kagak ada, Bang. Lu jangan kedip, jangan meneng nih, lihat gua kayak surut. Sip. Main injek-injek aja. Gua dulu. Jangan injek-injek gitu lah. Nih, lihat gua punya jurus nih. Lu punya jurus? Gak punya gua. Coba gua pengen lihat. Bang, Buset. Potong rambut. Nggak boleh. Buset. Gitu aja. Ya segitu aja bang. Nah, lu nemu aja. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayo. Gua ada gedean. Oh, gimana? Pinter bego. Berantem bego. Cari duit goblok. Coba mana punya? Tadi siapa ya? Ayo dong, berani jurus dong. Berani jurus dong. Kali itu mainan lu punya lu. Iya. Nah, gua juga punya. Nih, lu lihat nih juara gua. Musik bang. Terus aja terus. Ayo jatuh. Buset. Buset. Bentar, bentar. Ayo duitnya. Sama William dulu. Main kagak ini gua. Jadi lah kayak gituan gua. Aja dong. Gimana gini bang? Awas dong, bayar gitu. Buset. Gua belum tahu dia ntar itu perlu. Awalan. Pasti Oh, suara lu udah jatuh nih. Belum. Waduh. Waduh. Bang, ayo dong. Agak tadi. Ayo dong. Gua mah kayak ini gua bang, ini gua bang. Buset. Duit mulu otak lu. Gua juga punya. Waduh, awas dong. Awas dulu, awas dulu. Gua mau makan kelas ini. Jangan ditiru ya, karena ini Bukan gua, bukan sih. profesional. Sisa 3 kali. Kurang kali. Ya, jangan tiru di rumah. Sebab kalau ditiru di rumah, ntar habis perabotan rumah. Buset. Gua jadi ngilang. Buset, hei. Boleh. Tuh. Hei. Coba lu udah buset. Tadi ada bunyi prank apa tadi tuh? Coba gua sebenarnya kalau Yang dibilangin ya awalnya. Iya. Pakai celana belanja. Gua malu. Besok ini, besok. Ada itu. Allah. Goblok. Jadi, gua mau ingat pisan gua romnya. Tuh, orangnya jadi luda-luda. Aja dong. Main bang. Lihat. Hat. Hat. Anak gua udah robek goblok. Ya bodo amat dong, gua jatuh bego. Lu nolongin gua apa? Gua salah mulu, agak ditolongin salah, agak ditolongin dicekokin lah. Oh, jawara lu kalah tuh. Jawara gua kalah. Ya. Kalah, kok kalah kok. Lawan lagi. Habis tadi kok. Ya lu udah bikin duit gua. Oh gitu ya. Bang jawara, oh gitu. Baik kalau gitu bang, jawara gua lu boleh jatuhin nih dia tandonannya. Oh, jadi lu tandonannya. Lah gua tandonannya bang. Eh, layarnya kalau nggak tahu. Oh lu layan gua. Iya, mau juga. Oh baik bang, kalau emang lu layan gua bang. Eh, sekarang begini aja, Bang. Ya kembali. Paling enak lu po jujunya lagi dandan. Ya terus. Lah kalau emang lu maksain masih mau maju nih, lu lewatin dulu gua punya badan. Oh berarti gua harus ngelewatin badan lu. Lah, lewatin di badan gua. Baik bang, kalau emang lu gua harus ngelewatin badan lu bang. Paling enak sayur sawi undur-undur kakinya patah. Terus. Gua kenalin orang Betawi gua. Gua harus ngangkat. Begitu. Gimana mau mundur banyak bed, banyak rombongan. Wah, iya benar. Bang satu lagi ke Cikarang banyak acara. Terus. Bang Agi lagi baca koran. Gua cakep. Hari lu boleh banyak bicara. Bentar lagi lu gua kirim ke kuburan. Siapin. Lu mau gua kuburan, Bang? Muka lu kayak peki. Muka lu kayak pacul. Ah, muka lu yang jadi karit. Terus aja ini. Lah lu sih sekarang gimana maunya nih? Jadi berantem kita. Lah bagaimana jadi? Eh, kalau kita tadi bilang ada Bang Agi baca koran. Ya. Eh, gua Bang Iwan. Terus. Sebelum lu ngirim gua ke kuburan, lu duluan gua bikin kocok. Oh begitu. Lu mau bikin kocor gua? Wah, kudu itu. Baik bang, kalau emang lu mau bikin kocor gua bang, kerukut. Kali si mana? Lu pikir gua takut? Nih, lu lihat gua punya mainan. Eh, lu buktiin tuh. Lu pasang tuh namanya kepopong. Lu kakinya tiga. Udah tiga. Nungsang berarti. Jangan apa emang kuda-kuda. Dari nama anaknya. Begitu. Ya. Pasal lu punya gua kagak. Lu liatin. Ya. Jangan kedip, jangan meleng. Ya. Hop. Hop. Gua bilang ingat umur goblok. Gua belum tidur nih. Umur lu udah tua soalnya. Lagi gitu. Iya. Boleh jadi. Bagaimana bang? Eh, jadi terus, Bang. Ayo kalau begitu mah.